Tidur berkualitas akan membuat tubuh lebih bugar dan sehat setelah bangun. Sayangnya tidak semua orang mendapatkannya. Salah satu gangguan tidur adalah mendengkur atau ngorok. Pasalnya, tidur akan terputus-putus sehingga membuat Anda terjaga berkali-kali. Masalahnya sekarang, bagaimana sih cara mengatasi ngorok dengan cepat? Pada artikel sebelumnya, kita sudah membahas tentang bahaya tidur ngorok bagi tubuh. Nah, kali ini kita akan mengungkap solusi yang efektif untuk mengatasi ngorok saat tidur. Untuk menghentikan gangguan kesehatan ini, Anda harus mengubah semua kebiasaan buruk selama ini. Jalani pola hidup sehat. Pengobatan paling tepat adalah sesuai dengan penyebabnya. Jika ngorok disebabkan oleh flu, maka obati penyakit tersebut. Jika disebabkan oleh kegemukan, maka kurangi berat badan Anda. Demikian seterusnya, kecuali mendengkur akibat faktor usia. 8 cara cepat menghentikan ngorok secara tradisional. Pengobatan medis untuk mengatasi dengkur dimulai dari tes laboratorium, dengan memeriksa fungsi jantung dan pernafasan saat tidur. Kemudian pengobatan dilakukan berdasarkan diagnosa dokter. Penanganan medis dapat menggunakan CPAP atau operasi. CPAP, Continuous Positive Airway Pressure, adalah alat yang digunakan untuk memperbaiki kualitas tidur, yang dihubungkan ke hidung melalui masker. Nah, sedangkan cara alami untuk mengatasi tidur ngorok seperti di bawah ini. 1. Lakukan diet sehat. Bagaimanapun, tubuh terlalu gemuk tidaklah menguntungkan kesehatan. Bakar lemak dalam tubuh Anda dengan olahraga teratur. Anda dapat mulai dengan jogging, lari pagi, dan berjalan cepat. Selain itu, hindari makanan yang mengandung kolesterol dan minyak. 2. Posisi miring. Hindari tidur dengan posisi telentang, karena rentan menimbulkan dengkur. Cobalah untuk memiringkan tubuh Anda ke kiri atau kanan. 3. Berjemur di bawah cahaya matahari. Semua orang tahu bahwa sinar matahari dibutuhkan tubuh untuk pembentukan vitamin D, yang berperan dalam kesehatan tulang dan kulit. Tahukah Anda bahwa vitamin D ternyata memegang peranan penting untuk mengatasi ngorok saat tidur? Penelitian oleh University Hospital di Clermont-Ferrand, Prancis menemukan bahwa vitamin D juga dibutuhkan untuk menguatkan otot-otot pernafasan yang melemah pada pendengkur. 4. Jangan mengkonsumsi obat tidur jika Anda merupakan penderita insomnia. Kurangi kebiasaan begadang dan selesaikan semua masalah pribadi Anda. Hindari obat tidur yang dapat memengaruhi sistem saraf otak, serta mengendurkan otot-otot di leher. 5. Hindari minuman berkafein sebelum tidur. Minuman yang mengandung kafein dan makanan berat dapat menyebabkan tidur seseorang terganggu, termasuk timbulnya ngorok yang keras. 6. Cobalah menghirup uap air menjelang tidur. Dengkur akibat hidung tersumbat dapat dihilangkan dengan cara tradisional. Sebelum Anda beranjak tidur, hiruplah uap air lewat hidung. Dengan perawatan mudah ini, maka dahak menjadi encer dan mudah dikeluarkan dari hidung. 7. Gunakan bantal tebal dengan posisi tubuh bagian atas yang lebih tinggi dari kaki, akan mengurangi tekanan pada sistem pernafasan, sehingga memudahkan Anda bernafas saat tidur. Jangan terlalu menekuk kepala Anda, yang dapat menghambat jalur nafas. 8. Atur jam tidur Anda. Biasakan diri Anda pergi ke tempat tidur pada jam yang sama setiap malam. Dengan pola tidur yang teratur akan mencegah Anda dari tidur ngorok. Penting. Mendengkur pada ibu hamil biasanya disebabkan perubahan hormon yang menyebabkan otot-otot pernafasan menjadi rileks. Kondisi ini dapat berbahaya bagi bayi, karena dapat mengurangi suplai oksigen untuk bayi. Ibu hamil yang tidur ngorok sebaiknya segera memeriksakan dirinya ke dokter, untuk mendapatkan penanganan medis yang tepat. Nah, itulah 8 cara efektif untuk mengatasi ngorok secara tradisional. Getaran dengkur dapat menghentikan nafas Anda, hingga 400 kali dalam semalaman. Mendungas saat tidur disebabkan oleh faktor yang mendasarinya. Jika Anda telah mengetahui penyebabnya, segera cari solusi dari penyakit yang memicu gejala ini. Apakah Anda bermasalah dengan gangguan tidur ini?